العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عن، apa? Pun. قال في عوارف المعارف. Ya, itu kan. قال في عوارف المعارف: فإذا تحققت الحقائق بعلم العبد مع هذه الأحوال الشريفة أنه في أول المنزل، فأين الوصول؟ هيهات، منازل طريق الوصول لا ينقطع أبد الآباد في عمر الآخرة الأبدي، فكيف بالعمر القصير الدنيوي؟ Telah berkata Imam Suhrawardi dalam kitab Awarifil Ma'arif, apabila telah mantap dan nyata akan hakikat-hakikat, kenyataan dan kebenaran nyata, بعلم العبد, dengan si hamba tadi bujur-bujur tahu, paham dan mengerti yang sebenar-benarnya. Artinya, lading kutika ditatakakan ke daging, si hamba nang sudah belajar tauhid, paham dan mengerti, lain lading nang baolah pagat. Itu kenyataannya. Ketika api diparakakan lawan kertas, lain api nang baolah hangus. Itu kenyataannya. Itu hakikatnya. Itu kebenarannya. Nah, awal kita balum belajar sifat 20, mungkin kita tatipu lawan tejebak. Parasa, nah ini nang mauknya. Parasa kita bahwa lading tu pang nang memagat. Parasa kita api tu pang nang beolah hangus. Bakandal kejahilan kita sampai berikit pandangan tadi. Sampai kita itu sepertinya model yakin, model yakin lading tu pang nang molah pagat, api tu pang nang bolah hangus, obat tu pang nang beolah sembuh. Modelnya tuh hati kita kayak itu. Buktinya, bukti kita sudah terjebak dan tahirit ke dalam lingkaran itu. Bila obat tuh kadada, putus asa. Itu bukti. Sampai muntung kita pun membuktikan keputusasaan kita. Ujar muntung, mati jua. Nah, itu teh. Doktor angkat tangan. Obat kadada lagi. Sampai kita tuh beucap, bukti nih bahwa putus asa kita. Bukti kita kada lagi bisi harapan. Hah? Bukti kita kadada lagi nang dipingkuti. Karena obatnya kadada. Ujar kita mati jua. Nah, ini bahayanya jahil. Bahayanya kada mangaji makrifat. Bahayanya kada mangaji sifat 20. Sampai kita itu kaya bapingkut banar lawan alam dan makhluk ini. Nang kaya buktinya, bukti imbahnya kadada, putus harapan. Lalu belajar sifat 20, ya kah? Awal balum belajar tatipu ai. Bungulinya oleh lading, bungulinya oleh api, bungulinya oleh obat. Sabarataan membunguli lawan kita. Sampai kita tabunguli. Belajar sifat 20, begamatan. Paham sedikit demi sedikit bahwa lain lading nang beolah pagat. Buktinya leher Nabi Ismail. Jaka lading nang beolah pagat, luka leher Nabi Ismail. Buktinya api kada meolah hangus, Nabi Ibrahim dimasukakan lagi ke dalam api. Jangan hangit, bulu awak sidin ja kada melarak, kada begarak, apalagi awak sidin. Berarti lain api. Tu bukti. Nah, bapikir kita, jakanya api ja kita, hangus dah Nabi Ibrahim. Jakanya lading, putus sudah leher Nabi Ismail. Akhirnya tauhid memberi petunjuk jawaban, memang, itu kan dulu, memang lain lading nang meolah pagat. Memang lain api nang beolah hangus. Itu dulu jawaban. Lalu kita mencoba mehijrahakan pandangan. Kada lagi meitihi lading, kada lagi meitihi api, kada di situ lagi hati kita. Bapindah, bacacari. Cuma dapat sudah jawaban, lain lading sebenarnya, lain api sebenarnya. Sebenarnya itu nang ngaran hakikat. Sabujur-bujurnya lain lading, sabujur-bujurnya lain api. Itu nang ngaran ilmu hakikat. Ilmu nang sabujur-bujurnya. Jelas kah dulu ta? Nah, ini awal. Awal bagi kita. Supaya membukahakan pandangan kita, maalih pandangan kita, menyetop pandangan kita kepada makhluk. Itu dulu tauhid. Mudahan ai. Jadi zikirnya sederhana, la ilaha illallah. Artinya nang ringkas, nang sederhana, nang dimasukakan ke dalam alam pikir, lain makhluk. Mintu aja dulu. Lain gawian makhluk. Mintu aja dulu. Lain gawian makhluk. Iya kah? Jaka matahari nang menerangi di kubur tu galap berataan. Tapi ada di kubur tu tarang, berarti lain matahari nang menerangi. Tu nang kita awam lakas tuh bepikir dan kawa menaguk. Jaka lampu aja nang meolah terang benderang, jeriji dan awak Habib Neon kada bercahaya. Surabaya. Itu bukti. Paham nggak dulu ta? Jelas kah dulu? Jakanya lampu lawan matahari nang itu menerangi, jaka tidak kada melihat Halimatus Sa'diyah lawan jarum di rumah sidin karena manggaduh Rasulullah. Artinya awak Nabi itu jua punya cahaya. Pokoknya lain gawian makhluk dulu. Lain habis ai. La ilaha illallah, la, maubah dulu pandangan. Bila kawa dan yakin ini lain gawian makhluk, berarti tetamu sudah lawan nang bujur. Samalam tatipu, mintu dulu, tatipu. Nah, tatipunya, tatipunya ingatakanlah, nang salah ialah, nang salah ialah kutika makhluk itu kadada, di situ ketahuannya. Putus asa kada. Kaya obat tadi. Kaya obat. Orang bungul mauntal lawan obat. Urang betauhid mauntal jua lawan obat. Sama. Nang bungul bila garing minum obat. Nang makrifat bila garing minum jua obat, mauntal jua. Cuma ketahuannya, nang bungul bila kadada obat, ujar inya mati jua. Nah, itu mati jua. Jadi jenang kawan, amin. Nah, panyawa menyasaki dunia aja ada di sini. Ada nang makrifat, obat kadada lagi, kada papa. Karena inya yakin lain obat nang ianya Tuhan. Tuhannya ada aja lagi. Nah, di situ nang maulah inya ranai. Di situ inya maulah inya kada putus asa. Kenapa? Nang ianya Tuhan. Dan Tuhan ada. Kada papa. Kalu pang kadada obat tu kadada harapan, kada, memang lain obat inya, jadi ka ada ja terus harapan. Jadi hasilnya bedanya di mana? Urang kada betauhid putus asa. Urang betauhid kada putus asa. Oleh karena itu ujar Quran, orang putus asa sasat. Kada tetamu Tuhan, sasat. Artinya tasalah pandang, ya sasat ngarannya. Dikiranya obat nang menyembuhakan, buktinya memang kada menuhankan inya lawan obat, cuma tapingkuti, talukupi, tepegang sampai antara inya lawan obat kada kawa dipisah. Memang kada menuhankan, tapi kada kawa dipisah inya. Kada kawa dipisah. Buktinya bila obat kadada putus asa. Nah, jelaskah? Jelaskah? Ada urang betauhid, inya meuntal obat jua, bila kadada obatnya tetap ranai. Pahamlah? Nah. Paham nggak dulu tak? Jadi sebuting dulu. Belajar tauhid, lalu paham lain ini, lain ini. Penasaran, mun lain siapa pang? Kan kayak itu jadinya. Mun nang ini lain gawian nang ini, siapa pang? Nah, cuma untuk dapat lain itu tapakur. Contoh kaya lading, kisah Nabi Ismail dulu ditapakurakan. Kalau kisah api, Nabi Ibrahim nang di apa? Diingatakan. Lebih-lebih, lebih-lebih sukalah kita membaca manakib wali-wali. Sukalah kita membaca manakib nabi dan rasul. Karena kejadian dalam kehidupan mereka di luar adat. Di situ kita biasanya lakas menemuakan bahwa sebenarnya ini lain gawian makhluk. Karena artinya karomat yang bagi wali perkara menyalahi adat. Artinya mukjizat bagi para rasul menyalahi adat. Di luar adat. Kalau adat artinya ada sebab, ada akibat. Akibat terlahir daripada sabab, itu ngarannya adat. Coba kita rancaki membuka pelem TV, kisah dan caritranya nang kada di adat, tapi menyalahi adat, supaya utak kita ni kada handap. Pintar kita ni kada handap, tapi landang, tapanjang sadikit utak bapikir. Amun di adat sini aja, baputar hidup kita di adat nini ja, kita itu urang awam biasa. Ada lading, hanyar pagat daging, daging pagat karena lading. Itu ja utak kita sampai kita baucap, mun kadada lading, kadada pagat, pagat karena lading, karena tontonan kita adat. Karena pelem nang kita sukai adat. Coba sering buka manakib wali, sering buka manakibnya Nabi dan Rasul. Di situ kita melihat bahwa tidaklah semua itu tergantung asbab. Tidak. Arti tidak tergantung, ada dan kadada sama. Jadi bilanya ada obat, Allah nang kita cari dan kita yakini ini urangnya kuasa di kita. Ada obat, Allah jua yang nyembuhkan. Kadada obat, tetap ai Allah yang nyembuhakan. Allah waktu kadada obat, kadada obat, sembuh, sembuh si nang garing nih, Allah yang menyembuhkan. Namun kejadian itu ngarannya di luar adat. Biasanya sembuh dari obat sababnya. Walaupun obat Allah maulah, lalu dimakan, diminum, sembuh, itu nang disebut dengan sebab obat sembuh penyakit. Artinya biar kadada obat, kawa ai Tuhan menyembuhakan. Itu nang harus kita kaji supaya jangan putus asa. Artinya bila ada obatnya, gawi nasi sama ada nasinya, makan, jangan kada makan. Sorang yakin jar, Allah jua yang manganyangakan. Baapa jua makan, baras, nasi, kada manganyangi, kada malamakakan. Lalu kada makan, bedosa. Di mana bedosanya? Kada menggawi syariat. Orang nang kada menggawi syariat bedosa. Nah, soal mati memang kada tergantung nasi. Memang. Munnya kada makan, nasinya ada nih. Kada makan, 2 hari, 3 hari mangancang, mangaras, bedosa inya. Mati pang, kada tahu pang. Kada dari situ pang andakan mati. Bisa aja kada sing makanan hidup, nang makan mati. Bisa aja, cuma nih bicara bila kada makan bedosa. Dan biasanya, lalu disebut biasanya, hukum adat ngarannya, dua kali mencoba, makan kanyang, makan kanyang, maka dingaranilah makan itu sebab, walau cobaannya hanya dua kali. Dua kali aja mencoba. Ini api, parakakan kertas, hangus. Sekali pulang, parakakan, hangus. Ngarannya api itu sabab. Setelah dua kali coba, apalagi racap mencoba. Julung jeriji, hangus. Julung jeriji, hangus. Nah, kertas, julung jeriji, kada hangus. Oh, berarti lain, lain ini sababnya hangus. Julung jeriji ke mikrofon, kada hangus. Julung ke api, masak. Nah, ngarannya bila dua kali coba, ngarannya hukum tu dalam tauhid, hukum adat. Boleh dikatakan api itu sabab, tapi kita ngaji dah tauhid, adanya dan kadadanya tetap Allah. Apabila api ada, pakai. Bila kadada api, beranai, tapi kada putus asa. Nah, mintuh. Jadi urang betauhid ni kadada nang putus harapan. Putus harapan tu kadada. Harapannya tu selalu ada. Kenapa? Nya Tuhannya ada. Lalu belajar tauhid, ya kah? Nah, ya lalu la ilaha illallah, ada nang 24.000 urang bahari bejikir sehari. Kan ada kita nang betahlil nang 100 ni gin. Bilang pengoler banar. Apalagi saut 1.000 betahlil, sampai padilat tahlil itu 70.000 bila dibaca, biar bekeridit. Sehari 100, berarti berapa hari itu sampai 70.000? Catat, catat. Sampai 70.000, maka padilatnya lepas dari api neraka. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Apalagi maartii pulang tadi, lain gawian makhluk, ampih dah unda cengangi makhluk, kada lagi makhluk unda tuduh, kada lagi makhluk unda libatakan. Macam-macam arti yang maksudnya sama ke arah situ tah. Itu dulu arti nang pertama. Artinya melatih hati, nang asal hati ini nakal, diampihi ai kenakalannya dulu. Hati ini tetipu, tebunguli, diampihi dulu salah dan tetipunya pertama dan tahapan pertama. Bersambung lagi sambil la ilaha illallah, la ilaha illallah, apalagi 70.000 kali dua, apalagi 70.000 kali tiga, dan boleh, ya Allah, ulun ada nang membaca 70.000, berkat 70.000 lepaskan orang itu dari azab neraka, dan insya Allah kabul. Dalam kitab tauhid dikisahkan ada seorang pemuda, anum ja urangnya, ahlil kasyfi wal iyan. Dia itu kasyaf. Setumat-setumat kelakuannya tetawa, setumat-setumat kelakuannya menangis. Inya tontonannya nang kada ditonton oleh orang. Inya ni melihat nang kada dilihat urang. Ujar urang wahini apa tuh? Apa? Indigo lah, jar tah. Pada suatu hari dia di kuburan, ya, menangis inya karena inya melihat mamanya di neraka. Nangis inya. Artinya diazab dalam kubur. Lalu ada seorang ulama yang asalnya ragu dengan kekasyapannya. Ragu. Ku tes pang, jar sidin. Bujur kada urang ni melihat alam akhirat? Mamanya di neraka, jar inya neh. Lalu sidin berdoa, "Ya Allah, ulun ada bisi 70.000 amalan la ilaha illallah, hadiahkan, atarakan ka wadah mamanya, ulun bariakan lawan mamanya, ulun julung lawan mamanya." Kada lawas tetawa si kekanak ni nih. Lalu ditakuni, "Kenapa jadinya tetawa?" "Mama unda sudah keluar dari azab." Lalu ujar sidin, "Berarti hadis Nabi itu bujur, bahwa siapa membaca la ilaha illallah 70.000, maka urang nang diazab di neraka bisa dibangkit daripada neraka." Nang kadua, jar sidin, berarti kakanak ni bujur kasyaf. Nah, kan itu tah. Nah, jadi duduk-duduk la ilaha illallah catat, duduk-duduk la ilaha illallah catat. Bah, mun 100 saja sehari, gampang bubuhan ikam nih. Ya Allah, micik HP aja kawa 100 labih. Apalagi micik tasbih aja. Ada mungkin kada kawa. Ya Allah. Mbah, mulai bangun sudah micik tas anu HP aja, sampai guring pulang, sampai meigau micik HP nya, bah. Ya, 100 saja la ilaha illallah, tapi bujur-bujur lah la ilaha illallah. Jangan sampai kelalajuan asal la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Nah, camuh Hamdi di tengah jalan anu bensin habis. Lalu camuh, ngalah camuh. Nah, bagus. Ya lah. Nah, itu tadi fa idza tahaqqaqat al haqaiqu bi ilmil abdi. Apabila sudah pas dan mantap akan haqaiq, kenyataan dan kisah sebujurnya, bi ilmil abdi, si hamba itu ilmunya pas sudah, ni lain makhluk, ni lain gawian makhluk, dapatnya sudah. Ma'a hadhil ahwali syarifah, beserta sifat-sifat hati yang mulia, yaitu musyahadah. Musyahadah tauhidul af'al, musyahadah tauhidus sifat, musyahadah tauhidul zat. Sudah merasa. Setelah inya melihat lain lading nang beolah pagat, inya telah menemukan Allah nang beolah pagat. Allah. Kenapa jadi inya bisa melihat? Karena inya dibari paham. Lading itu hadir dianggapnya seperti TV. Seperti lading tuh dianggapnya seperti TV. Sifat TV menyiarakan, memberitaakan, memadahakan. Apa isinya siaran, berita dan pemberitahuannya? Di dalam lading tadi nampak kisah dan cerita yang mengarah dan menunjuk Allah lah yang memagat daging. Di mana nampaknya? Nampak ceritanya di lading. Jadi Allah mukhalafatuhu ta'ala lil, bujur kah? Allah itu di atas kada, di bawah kada, di kanan kada, di kiri kada, muka kada, belakang kada. Bujur kada dulu? Sudah belajar sifat 20. Nah, sifat Allah itu bangaran mukhalafatuhu ta'ala lil. Kalau Allah turun ke bumi menatak daging, mustahil. Karena sidin kada betempat. Sidin kada sama lawan makhluk. Allah itu mukhalafatuhu ta'ala lil. Namun Allah yang mukhalafah tadi bisa kita tonton, bisa kita lihati, bisa kita cengangi, cuma dengan perantara. Apa perantaranya? Yaitu makhluk. Misalnya makhluk pagat daging, Allah kalihatan nampak di lading. Kisah dan ceritranya. Bukan Allahnya belukup di lading, mustahil. Bukan Allah ada di lading, mustahil. Bukan Allah iya lading, mustahil. Tetapi nampak dan nyata kisahnya Allah di lading. Contoh, kaca spion. Ikam bakendaraan, nampaklah acil bungas di belakang. Bukan acil bungas tadi masuk ke spion, ada. Acil bungasnya tetap di belakang. Bukan spion iya acil bungas, lain jua. Cuma nampak dan nyata kisah acil bungas di spion ikam. Bahkan ikam maitihi spion bukan tujuannya maitihi spion. Tak ada di dalam hati ikam bertujuan maitihi spion, tapi bulat hati ikam bertujuan melihati acil bungas. Mata ikam memandang spion, tapi tujuan ikam sahama-hama kadada niatan memandang spion. Tujuan ikam nang sebujurnya melihati acil bungas. Maka bahkan merek spion kadang-kadang ikam kada tahu. Kacanya spion tu cekung kah cembung, kada paham ikam. Karena ikam kada taitihi lawan spionnya itu. Nang ikam itihi acil bungasnya. Sama lading. Lading tadi seperti spion. Ikam maitihi pelem Allah menatak daging. Nampak pelemnya, ceritranya di lading situ. Manakala ikam melihat lading, melihatlah Allah. Buktinya Allah itu nampak daging pagat. Manakala di api, di api, ikam menyucul kertas, luyuh kertas, hangus kertas, nyatalah di api tadi, nyata, jelas di api tadi, nampak di api tadi, Allah meolah cucul. Karena kita udah memastikan lain gawian api, berarti gawian siapa? Kita sudah memutuskan, kita sudah meyakini lain gawian api. Berarti ini gawian siapa? Gawian Allah. Kenapa jadi tahu gawian Allah? Nampak. Di mana nampaknya? Di api tadi pang. Api itu seperti apa? Spion. Spion yang memelemakan, Allah lah yang mahangusakan lawan kertas. Bila Allah hakun, bila Allah kada hakun, apinya menggelugur, Allah kada hakun, iya nang kada tecucul Nabi Ibrahim. Pelem Allah kada hakun ada di api, pelem Allah hakun ada di api. Cuma biasanya Allah hakun haja. Bilanya api ada, luyuh kertas, hakun haja. Cuma ingat, urang makrifat lawan Allah harus menyempurnakan pandangannya bahwa Allah tu bisa hakun, bisa kada. Cuma biasanya bila api itulah andak ja ke kertas, Tuhan hakun. Cucubaannya. Allah handak mencoba. Hakun biasanya Allah, dasar luyuh sesengot. Biasanya. Nah, bisa ja kada hakun, bisa kada hakun. Allah bisa kada hakun. Jadi api itu khusus pelemnya bacucucul. Lading itu khusus pelemnya batatatak. Obat itu khusus pelemnya basesembuhan penyakit. Paham kada dulu ikam tak? Lampu khusus pelemnya manarangi. Bisa ja Allah kada hakun. Bisa. Allah kada hakun bisa ja. Kasing hidupan. Bingung kita. Kayaknya tukupi Tuhan. Tuhan menutupi caranya ada jin halus kah? Tukupinya kada menyala lampu. Allah bisa hakun, bisa kada. Cuma biasanya ngaran gin hukum adat. Hukum adatnya mau ja biasanya Tuhan. Cuma jangan takajut bila kada mau. Karena itulah Tuhan. Tuhan itu kita kaji kada sebuting gawian sidin. Bisa hakun, bisa kada. Dalam tauhid, al-jaizu fi haqqihi ta'ala. Harus begawi, harus kada. Bila sidin begawi jadi, bila sidin kada, kada. Cuma biasanya mengguyang Tuhan, ambil ja api, luyuh aja. Ambil ja api, masak aja nasi. Biasanya. Jadi harapan sama Allah, harapan sama Allah di api. Nyalai api, andak anu apa tuh deh? Apa tuh? Wadah nasi itu napa ngarannya? Panci nang barangsang nih tah. Masaki ai nasi, tunggui ja, biasanya kabul karena Allah mau haja. Cuma jangan takajut, bimat sampai pengkor sudah anunya nih nah. Kada mau masak baras nih. Ai, kita kada perlu bingung, Tuhan kada handak. Tuhan kada handak. Ada tuh, apakah? Nah, bisa jadi tangan jin mahalangi. Jin kedinginan. Misalnya. Paham kah? Jelas kah? Jelas kada dulu? Nah, alam semesta ini terpecah-pecah. Namun satu cerita semua mengesahkan Allah. Alam ada lading, ada obat, ada api, ada manusia, ada jin, ada malaikat, ada binatang, ada banyu, ada angin, ada tanah, semua terpecah-pecah. Namun satu cerita, semua mengesahkan Allah. Oleh karena itu, ainama tuwallu, kemana mata nyawa memandang, fathamma wajhullah, kamu pasti bisa melihat Allah. Tapi sudah pemulaannya tadi dulu, la ilaha illallah, lain gawian. Rasulullah dinyatakan dalam Al-Quran, "Wa ma ramaita id ramaita." Bukan engkau, hai Muhammad, yang melempar. Selesai. Hah? Lain nabi nang maulah tawak. Lain nabi nang maolah batu melacung. Id ramaita, ketika engkau boleh dikatakan melempar. Nabi itu boleh kita sambat sidin menawak batu, boleh. Namun secara hakikat lain ulahan sidin. Tapi kita boleh menyambat nabi nang menawak batu, boleh. Karena Qur'annya, "Wa ma ramaita id ramaita." Itu Quran. Tidaklah hakikatnya yang meolah tawak itu engkau, hai Nabi Muhammad, ketika engkau boleh disebut menawak karena engkau ada usaha dan ikhtiar. Boleh dikatakan lading menatak daging dengan sebab. Namun secara hakikat bukan lading nang meolah akan pagat, tapi boleh jar kita lading menatak daging. Obat menyembuhkan penyakit, api menghanguskan kertas, boleh secara majas. Arti majas betafsir ada lagi. Kada ikas situ mentok. Kada pagat ikas situ, kada titik ikas situ, arti majas tu ada di belakang itu arti nang lain lagi. Jadi jar kita, api nang membakar rumah, boleh, siapa madahkan syirik? Lading menatak daging, boleh. Obat menyembuhkan penyakit, boleh. Quran dalilnya, "Wa ma ramaita id ramaita." "Wa ma ramaita," bukan engkau yang meolah lempar. "Id ramaita," ketika engkau yang berusaha menawak batu. Boleh Nabi dikatakan melempar. Nabi yang salat, Nabi yang puasa, Nabi yang baca la ilaha illallah, Nabi yang menolongi makhluk, Nabi nang beri syafaat lawan makhluk, Nabi nang meongkosi makhluk. Boleh kita ngerti sudah. "Wa ma ramaita id ramaita." Mudahan paham. Jadi jangan lagi behual, jangan lagi betuduh-tuduhan, jangan lagi salah menyalahakan. Boleh, ladingnya kita nang menatak daging, paham orang betauhid sudah. Obat ja kita nyembuhkan penyakit dan kada salah kita. Bila sakit kepala, ambil napa? Oh, ini Bodreksin. Apa? Bodrek gitu. Nah, kenapa jadi ke Bodrek? Biasanya Tuhan itu mau menyembuhkan sakit kepala di situ andaknya. Cuma jangan tekajut bila sidin kada mau. Dan kenapa jadi maambil obat nang ini? Karena ini hukum biasa dan Tuhan menyuruh ke sini. Pas saja Tuhan tuh sudah, ini adat dan syariat pas betemu. Nah, munnya kadada pang obat, oh, kada apa-apa ja kita, Allah ada aja. Nah, orang nang sempurna tauhidnya, obat Bodrek kadada, tetap kada putus asa. Kenapa? Tuhan ada haja. Itu selamatnya orang betauhid. Itu tenangnya orang betauhid. Ada orang balum sempurna tauhid, Bodrek kadada, lalu tak mati jua. Mati jua. Amin, jar nang kawan. Taqabbalallahu minkum, jar nang kawan saikung pulang. Nah, mudahan paham. Karena ini tauhid perlu dan sangat penting. Karena tujuan hidup kita pinandu pang. Bila kada pinandu ni ngalih kam. Ngaran gin kada pinandu. Tatutui mintuha dimapa? Nya kada pinandu. Kada pinandu gara-gara tapih haja sama. Patuh nitu bini memakai. Hari itu napa mintuha memakai. Lampu nang ramang-ramang jua. Asa iya ai sudah, paawakan bini lawan mintuha ku kurang labih haja jua pulang. Nang bungul tu mintuha ni baranai jua. Tahu ja sorang mati laki sudah. Kada mungkin bangkit dari kubur. Ranai jua. Mun lalakiannya jua hihilap, artinya tasalah sangka. Ni nang mintuha ni nah. Ranai jua. Ih. Itu nang luput. Ya. Tasalah sangka. Napa? Penting tauhid supaya pinandu. Penting banar. Nah, yang kita rasakan itu annahu fi awwalil manzil. Itu baru pertama, masya Allah. Itu baru batas kota yang harus kita masuki. Sebenarnya istana Allah masih jauh lagi kita datangi. Itu perpindahan dari sini pindah ke sini, dari kita memandang makhluk masuk ke tauhidul af'al, itu hanyar pamulaan. Hanyar pamulaan. Nang itu ja gin perjuangannya luar biasa. Berapa umur? 50 tahun kada tentu terbuka. 60 tahun belum tentu terasa. Sampai 70, sampai akhir hidup bisa aja orang tuh kada merasa, kada terdapat lawan rasa ngitu tadi. Bisa karena kada belajar, bisa jua pelajarannya pikih aja, jadi kada tahu ilmu rasa. Balajar baudu, sembahyang, mandi wajib, nitu ja nang dikulai-kulai. Sampai talak menalak, kawin ja balum. Pikih aja nang diharati, dikuasai. Hah? Kadada ai belajar nang ilmu nini nah. Akhirnya sampai ka mati kadada rasa. Sampai ka mati kadada rasa. Nya ilmunya kada suah jua dikaji. Kalau saya itu hebat dan haratnya makom, betapa sulitnya mendapatkan itu, susahnya mendapatkan itu, lalu ulama kemudian mencariakan jalan. Satu zikir la ilaha illallah jalannya. Maknanya lain gawian makhluk, lain gawian makhluk, atau lain kesah unda, lain kesah unda, lain kesah unda. Itu ja dulu. Orang ini penyembahyang, jarinya lain kesahnya. Orangnya ni menolongi orang, baikan lawan siapa-siapa, lain kesah unda. Itu jinya. Pokoknya lain itu kesah unda. Sampai saking mantapnya inya punya keyakinan kaitu, ketika ia ditanya, "Engkaukah Uwais Al-Qarni?" Mungkin jinya Uwais Qarni yang lain. Man, masya Allah. Saking mantapnya lain inya jinya. Lain inya. Sampai awal ditanya oleh Amirul Mukminin Umar bin Khattab dan Sayyidina Ali ketika Rasul menyuruh menemui Uwais Al-Qarni, apa? "Hei, seorang pemuda, siapa namamu?" "Abdullah." Saking bersembunyinya. Kenapa? Terbiasa bahwa lain kesah unda, lain cerita unda. Nang bujur-bujurnya aja nang ngaran nang mama nyawa membari saat nyawa lahir. Nang nyawa tu lahir, ngarannya nya siapa mama nyawa membari? Uwais Al-Qarni. Nah, itu nang kami cari. Rasulullah menyuruh temui Uwais Al-Qarni. Mungkin nang lain nyaman karasinya. Ada kita ngaran sama, oh itu i unda, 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 unda. Nah, balum lagi tentu pede banar. Padahal orang lain. Nah, ini kebiasaan kita nikmat dan mematuk dan menikmati hidup kisah sendiri. Seorang harat, seorang hebat, seorang mulia, seorang luar biasa. Nikmat banar menikmati hidup itu. Iya nang lalu urang kadada memuji, seorang nang betimbul. Inya ketuju banar betimbul tuh. Iya nang jaku sampai jadi tuan guru betimbul jua. Di muka gang betulis guru tasawuf top. 100 kilometer lagi. Ngoh, belok kanan, belok kiri sampai ke tujuan. Oh my. Ada urang bahari, kalau nang lain, kalau nang lain, cari nang lain aja dulu. Hah? Ya jaku toh, urang bahari badoa batutunjulan. Ada kita wahini mingkuti lawan mikrofon dijarat pulang lawan rantai supaya jangan bukah ke lain. Urang bahari batutunjulan, set, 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 set. Kadada nang maunya berdoa, pada jago-jago berataan, alim-alim besar berataan, harat-harat nang berdoanya hafal panjang-panjang pulang hafalan. Kada tapi mau, kenapa? Kada lain unda, nang lain ja. Lain unda urang ja. Kan itu urang bahari. Tapi gawiannya rajinnya luar biasa, baibadatnya luar biasa, dipuji urang, lain unda. Itu dah kebiasaan. Nah, itu pemulaan. Zikirnya la ilaha atau jalan kedua, salawat kepada Nabi. Artinya kita datang kepada Allah, meminta kepada Allah, "Ya Allah, tambahi terus penampakanmu dengan Rasulullah. Itu aja artinya sudah. Tambahi terus penampakanmu, mazharmu, kejahiranmu dengan Rasulullah. Tambahi terus. Jadi kami melihat kebesaranmu di kisah Rasulullah. Kami melihat kekayaanmu di kisah Rasulullah. Kami melihat kealimanmu di kisah Rasulullah. Kami melihat segala tentang kamu di kisah Rasulullah. Tambahi terus ya Allah penampakanmu, kejahiranmu pada diri Rasulullah. Artinya adalah kisah sorang. Nah, mintu aja tuh pertanyaannya. Nang kita pinta ni kan Allah. Kita minta lawan Allah. Allah itu tolong pang Tuhan betatampai dan tambahi terus betampai pian. Dari karena itu dalam qasidah Burdah, fa inna min judika dunya wa darrataha. Dunia akhirat ampun Rasulullah. Berarti penyugihnya siapa? Nah, sugih Allah itu kelihatan dalam cerita Rasulullah. Mun Allahnya kita kada kawa melihat karena sidin mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits. Kada kawa. Kaya apa aja sudah, la ya'lamullaha illallah. Kadada nang kawa mengetahui hakikat Allah kecuali Allah jua. Kita batasan mata melihat, hati yakin bila diulahakan makhluk. Makhluk itulah cerita Allah nampak, kisah Allah nampak. Allah Maha Besar ada di diri Rasulullah. Allah Maha Sugih ada di diri Rasulullah. Allah Maha Alim ada di diri Rasulullah. Dan nang Allah tampayakan itu sangat luar biasa. Sudah sangat luar biasa, yaitu masih lagi ada nang tersisa dan tertinggal. Tapi terus Allah perlihatkan puncak, puncak. Nabi telah menemukan puncak, puncak sidin anugerah yang luar biasa. Allah, kita hanya melihat pelem, kita kada merasakan. Rasulullah telah merasakan. Apa? Cerita Isra dan Mi'raj. Puncak. Itu rasa. Rasulullah makhluk melihat Allah yang ini puncaknya kekuasaan Allah. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits. Habis pikir kita. Kaya apa bisa seorang makhluk melihat zat Allah yang mukhalafah di alam jaga, bukan di alam mimpi, di alam bangun, Rasulullah melihat Allah yang tetap mukhalafah. Berarti Allah itu maha besar, Allah itu maha kuasa telah dirasa oleh Rasulullah. Sidin merasakan betapa kudrat Allah itu luar biasa, yaitu telah kuasa Allah melihatkan diri beliau melihat zat mukhalafatuhu ta'ala. Kada kawa membahas kita. Kita hanya bisa menonton filmnya, tapi kada bisa merasakan kebesaran Allahnya. Betapa Allah hebat. Apa bukti Allah hebat? Kawa melihatakan Nabi lawan zatnya yang mukhalafah. Ini Allah luar biasa. Kalaunya Sayyidina Ali melihat alam barzah, kuasa jua pang Allah Ta'ala. Cuma tu anu beulak-ulak di alam aja. Ya kalo? Sayyidina Ali imbahnya sudah Sayyidina Umar meninggal, bagana sidin di atas kubur, nda ji sidin nah lah, handak melihat Sayyidina Umar nang iblis beliung, nah lawan Mungkar Nakir pang kayapa kisah. Wani kada? Pina jagau. Bulikan urang tungguinya oleh Sayyidina Ali. Sakalinya datang Mungkar Nakir, betakun pina kejam dan sadis, kasar dan pina bakuciak-kuciak. Bujur jua pang jar si Mungkar Nakir, ngaran mentes tu wajar tes ngaran tes. Wajar dengan gertak-gertaknya tes pang. Tes. Jadi jar Sayyidina Umar, jangan kaini pintar ai. Unda ni sahabat Nabi, banyak hapalan, bisa tapacul hapalan. Sasadangnya bapandir tu nang lembut-lembut aja. Tahu ja itihi muha unda ni nang muha surga kah muha neraka kah. Unda ni sudah dijamin Nabi masuk surga, nyawa kaitu betakun. Nggih, jar Mungkar Nakir. Sayyidina Ali lucut tetawa di atas. Umar, Umar, jar Sayyidina Ali. Iblis dimamainya ni, Mungkar Nakir pulang dipadahinya. Melihat kalo logikanya, Sayyidina Ali, Allah telah menampakkan kudratnya kepada Sayyidina Ali hingga Sayyidina Ali tembus pandang dengan alam barzah. Sayyidina Ali itu punya tauhid, punya iktikad merasa sidin kala, Masya Allah, Jibril datang lawan Sayyidina Ali. Iyo Jibril. Assalamualaikum. Menyamar jadi manusia Jibril. Waalaikumsalam, jar Sayyidina Ali. Pat betakun, kan jar Nabi, pian ini pintunya kota. Rasulullah kotanya ilmu, pian lawangnya. Nah, ulun meminta bukti kealiman pian, ngaran lawang tuh harus alim. Kalau Rasulullahnya pasti gudang sudah. Ada pian ini lawangnya. Sekarang ulun betakun, Jibril di mana? Cengang sing ke atas, cengang ke bawah, cengang ke kanan, cengang ke kiri. Nyawa pang sidin. Berarti Sayyidina Ali itu telah mengetahui tempat-tempat santai Jibril. Buktinya ke atas cengang kadada, ke bawah cengang kadada, ke kanan kadada, ke nyawa jar sidin. Jadi jar Jibril, pas dasar hebat sampian. Nah, Sayyidina Ali, Sayyidina Ali saking sidin lah handak menampaikan kuasa Allah. Itu kan kuasa Allah. Kalau sidin melihat ke atas, sidin melihat ke kuasa Allah. Jaka dunia ni jar sidin nah lah ada putingnya, unda putar jar sidin. Jagau Sayyidina Ali kada gagampangan. Anak buah Abu Jahal betanding lawan Sayyidina Ali, disuruh Rasulullah, "Ali turun." Apa beganti pangkong? Kada gagampangan. Sayyidina Ali lawan parang ditimpasakan urang, teng, bebunyi teng. Kada kuasa Tuhan lah. Kuasa Tuhan lah. Jadi Sayyidina Ali merasakan Allah tuh bilanya kada handak kawa. Padahal lading parang nang landap ditimpasakan. Melihat sidin, merasa sidin, Allah bila kada handak kawa. Buktinya teng, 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 tiga kali. Unda pulang jar Sayyidina Ali. Sidin bawa besi buta, kada parang kada. Catuk sidin sekali, teng, dasar harat jua. Teng, harat jua. Ketiga, teng, telilit. Besi buta tadi di gulu. Dah. Menangnya sidin, musuh kayapa mamacul, itu aja. Bujur aja sama tia taguh. Nah, itu tak. Bahari buhan mana kada datang ke dalam pagar. Menampaiakan nih kudrat Allah Ta'ala. Maambil paring, oh, menatak. Us, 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 us. Lawan ini aja nanti. Ini kada tapi payu gunting zaman itu. Datang, kalau dah dalam pagar, jadi jar bubuhan dalam pagar, ambilakan pang jar besi buta di bawah ranjang situ nah. Ambil nah anak, keluarakan besi buta, gunting sidin jua. Nah, bulik. Sorang paring aja, ini besi buta. Ini paring aja. Artinya napa? Allah hakun. Kan itu judulnya. Allah bertajalli. Allah betampai, menampaikan bahwa nina kesah unda nah kawa menatak besi pagat. Cuma orang yang dibari ini orang yang memang khusus, yang disebut penampakannya khawariqul adat, menyalahi adat. Paham nggak? Jelas kah? Nah. Jadi kita hanyar pamulaan. Pamulaannya hanya terbuka. Nah, mudah-mudahan ai barkat katuju membaca manakib, katuju membaca la ilaha illallah, katuju membaca salawat, mudahan ai terbuka. Intinya sebutingnya dulu, jangan lagi katuju maangkat kesah diri. Mintu aja dulu, jangan lagi katuju. Ampih dah katuju, sebutingnya lain kesah unda. Itu aja. Lain kesah unda. Lain, kada usah besiwara ah. Lain kesah unda, lain kesah unda, lain kesah unda. Gigilaan pulang kan. Yalah. Minta rela lah, jadi acara 12 Rabiul Awal yang di Kota Citra itu, siapapun yang hendak menyumbang bebas. Ya, malam ini kita mulai bakul dijalanakan. Anu, berharap berapapun dapat kena, Sabtu kena iya pulang, Sabtu berikutnya iya pulang. Adapun orang yang hendak menyumbang, nyumbang nih di hari lain pada malam Sabtu, datangi ja ke sini. Datangi ja ke sini. Julung, bisa ja lawan aku, bisa ja lawan petugas dah. Anu, ada janya insyaallah hari-hari. Lah, kada usah mengirim, kadada kami membuka rekening. Karena apa? Kalau pina membuka rekening kan ada penipuan-penipuan. Kasian ikam nah menyumbang tatipu. Kalau ada handak menyumbang aqua, itu aquanya yang 30, ada kalo nang tanggung tu nah. Itu botol, kenapa kada kaya ini? Karena bila kaya ini, pertama nang ini nang maulah rabit plastik nah. Ni anu cucukannya ni nang maulah rabit plastik. Lawan bila tacucuk ni sudah bisa tabalik banyu mun tasepak-sepak. Ada botol tu batang tutupi biar tabalik lagi, biar tasepak lagi, kada mau basah sajadah. Dan mudahan-mudahan karena diusahakan menjarangakan kupi lawan teh susu subuh-subuh tuh. Insya Allah makanannya roti. Rotinya nang kada muat muntung. Artinya kada halus tuh maksudnya. Artinya kawa aja tuh dimakan. Berharap sampai 7.000, 8.000-an lah kaya itu. Kanyang insya Allah. Bah, mun sudah kopi panas, aqua sebutingan, ya kalo, teh susu, beh, culup, cut, angkat, hilang rotinya. Panak di dalam kopi, ya kan? Dan kami berusaha untuk menerangi tempat parkir karena kekurangan kami semalam kadap. Dan berusaha melayani pian lebih dari yang semalam. Karena semalam waktu haul seseman itu kadap, kadap, kadap tuh pang, nang ngaran bakajutan. Kada mengira, kiraan santai aja, sayanya manusianya betuyuk. Jaku manusia kah? Jin kah nang datang? Mengerti jua. Nah, jadi mudah-mudahan, jadi malam tu kan munnya turun sebelum subuh, tasunyi sedikit anunya, lalu lintasnya tuh. Beuh. Datang situ, dapat kopi panas, roti, cucut, cucut, bulik ai lagi mbah tuh. Kalonya kawa, makan kah dulu di rumah kaya itu. Nah, acara kita hanya ingin mengesahkan Rasulullah. Dari mulai lahir, kudrat Allah lawan sidin tu sudah luar biasa. Hanyar lahir. Jadi kisah Rasulullah tu kudrat Allah nang kada biasa mencungul tuh, cungulnya di awak Rasulullah. Sampai melihatakan Allah lawan Nabi Muhammad akan zatnya yang mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, yang tidak ada pernah Allah betampai kudrat seperti itu di nabi yang lain. Nabi lain kada pernah melihat zat Allah yang mukhalafah. Tidak, tidak pernah. Hanya Rasulullah yang Allah perlihatkan kudratnya itu kada malang-alang. Habis puncak. Napa puncaknya? Melihat zat yang mukhalafah itu Allah dasar. Ya Allah, bahasa kita Banjar, kawa banar. Kuasa banar. Amun nang kaya Sayyidina Ali tadi itu biasa aja. Lahirnya ja sajidan, sujud. Lahir Nabi sudah besunat. Tangking pusat pagat, kada kudrat Allah lah nang pang. Ha? Hanyar lahir. Jadi pelem Allah itu jelas nyata dalam cerita Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Semua lahir diarak secepat kilat ke masyrik, secepat kilat ke maghrib dalam hitungan waktu detik. Tapi semua mereka, binatang mengambil berkat, malaikat mengambil berkat, semua ngambil berkat. Sawat. Jadi model kaya urang jua tah. Mbahnya becabur di sumur, timbul di Mekah. Mbah timbul di Mekah, bejumahat, beibadat, mandi pulang, benyalam, timbul di kampung, balum bejumahat lagi di kampung. Nah, model kaitu jua, kada kudrat Allah lah nitu. Kudrat Allah jua. Kisah kudrat Allah jua nitu. Mbah, Datu Sanggul kah jar? Manakib beliau? Hah? Nang ka Makkah? Nah, Setumat mana ka Makkah? Itu kalau pang ka Makkah tu, imbah sampai ka Makkah manggah kada? Atau imbah sampai ka Makkah hidung ni asa kada kawa bahinak karena kalalajuan? Kada, santai, tapi itu tadi pang, Allah punya kuasa. Kalau Allah kuasa, habis pikir kita. Kita kada kawa mikirakan. Kenapa jadi kita kada kawa mikirakan? Karena Allah kuasa. Kenapa jadi kada kawa sepenuhnya kita mikirakan Allah? Nah, model hanya keyakinan yang bicara, hanya iman yang bicara, hanya makrifat yang bicara. Kenapa? Karena kita seumuran kada suah jadi Tuhan. Nah, itu pang kekurangan kita. Ikam jadi kekanak, dipadahi oleh kuitan, jangan bulik tengah malam, jangan bulik tengah malam. Ikam kada mengerti, kada kawa paham, mun kena jadi urang tuha baru paham. Pas jadi kuitan hanya baucap, bujur jar abah semalam. Kenapa membujurakan? Kenapa jadi paham? Karena ikam suah jadi kuitan. Ada bisi bini, ada bisi anak. Kita jadi susah mengenal Allah sepenuhnya, mengenal Allah kekuasaannya sepenuhnya. Ngalih banar memaham. Kenapa? Nya kada suah jadi Tuhan. Nah, itu pang masalahnya. Jaka seumur, sejam ja ikam jadi Tuhan, ikam akan bauling kepala, dasar harat jar ikam Tuhan. Kada nang ragu-ragu lagi. Justru itu, justru itu, makrifat dan keyakinan itu sungguh larang harganya. Nah, itu dulu tah. Itu bahasa Banjarnya aja dulu. Nah, jadi paham telah. Jadi kita bamaulid aja di situ. Mbah tu lahir, sujud, baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Halus lagi. Mbah tu ummati, ummati. Hah? Bayi mana ada nang kaya itu? Besunat tak pulang. Sehari, seminggu. Umur bulanan aja sudah tuha Nabi Muhammad. Inya Allah nang kuasa. Heeh. Binatang-binatang buas tah tunduk lawan sidin. Halimatus Sa'diyah makam asa takamih-kamih bukah. Dhamurah, dingsanak sidin sasusu tah lawan Halimatus Sa'diyah. Ma, ma, lakasi ma, Muhammad ma, handak ditaguk binatang buas, lakasi pian. Ngaran Halimatus Sa'diyah ni mengembala kambing nah lawan Dhamurah. Mendengar berita Muhammad cagar diapa, ditaguk singa, bukah Halimatus Sa'diyah, bilang kada babaju lagi jar kita, set, sampai ke tempat pengembalaan. Nabi Muhammad dengan santainya dengan kembalaan beliau. Binatang buasnya bejauh. Hah? Untung selamat anakku, untung selamat anakku. Selain cinta yang membara dari Halimatus Sa'diyah ke Nabi Muhammad, nang kadua, mun nih Muhammad meninggal jar Halimatus Sa'diyah, tanggung jawab unda lawan ibunya nih kaya apa? Maka pamannya bubuhan tacut samanyaan. Buhan nang harat-harat di kota Makkah kada kawa nang baalasan, bisa dibunuhnya unda jar Halimatus Sa'diyah. Selain cinta membara. Kayapa kisahnya nak? Tadi ma ai singa datang. Mbah tu pang nak, mahantam lawan kami? Kada. Lawan ikam pang? Kada jua. Ulun paraki ma ai, ulun panderi, bejauh ja. Apa nang dibacakan? Kalu ai kawa diamalakan lah. Mbahnya nang sudah dibacakan bejauh singa. Ulun bacakan kaini ja jar Nabi Muhammad nah. Singa bejauh nyawa. Itu ja. Bejauh singa. Belum lagi cerita-cerita aneh, ya Allah. Tiap kali Halimatus Sa'diyah dari Mekah membawa Rasulullah, pohon memberi salam. Kada kudrat Allah lah. Buntung kada, begigi kada pohon, beilat kada. Assalamu alaika ya Rasulullah. Tiap pohon yang disinggahi oleh Halimatus Sa'diyah, duduk di bawah pohon nang kada bedaun, langsung bedaun, langsung bebuah. Kadalah kudrat Allah. Hebatnya Allah pulang di hari itu, ayo kada gegampangan. Api sesembahan napa Majusi, beribu-ribu tahun kada suah pajah. Lahir Nabi Muhammad, pajah tanpa alasan, tanpa sebab. Ya. Itu semuanyaan kisah kudrat Allah. Kita kada kawa melihat Allah ni kisahnya mun kada di Nabi Muhammad ni. Mun di lain tu anu bapalih, di lading bapalih, di ubat bapalih, di api bapalih. Di mana lagi? Nah, di ampun pian tuh bapalih. Ampun pian tuh menyasaki dunia aja. Itu bapalih. Pangantin tadi itu. Ya lah. Sasak dunia gara-gara ngitu. Itu bapalih kudrat Allah ada di situ. Aja, maaf, maaf. Cucukakan ja jeriji, kada mau hamil bini. Cucukakan jeriji nih. Oh, kada mau hamil. Karena kudrat Allah kada di situ, anu ceritanya. Apalagi ikam memasukkan bilungka aja, masukakan mintu maginnya, secara adat nih. Allah beolah kisah jadi sasak dunia nih ada di mana filmnya, yaitu TV-nya itu. Itu. Nah, jadi pakai ya TV, setel, hidupi, tonton. Maka dasar bujur batianan bini. Nah, ini siaran. Siaran, siaran khusus. Lalu melahirakan. Allah yang bakisah. Jelas kah? Ada di Nabi Muhammad ini lengkap kisah. Nah, kalau handak lengkap kisah, rancaki baca maulid. Rancaki. Sering baca maulid. Bahkan Habib Ali itu siapa hafal Simtud Durar, kena dibukakan oleh Allah rasa. Hafal maulid lah. Sebuting dua kah dihafali, maulid azab kah, dibai kah, berjanji kah, maulid habsyi kah. Pokoknya kisah Nabi. Kegampangan. Itu baru dalam hidup, kehidupan bayi, kehidupan remaja, kehidupan anak-anak, kudrat Allah tuh kelihatan. Belum lagi nang wasyahadatu dhabbi lahu wal ghazalah bin nubuwati war risalah. Syahadatu dhab seperti biawak itu baucap dengan muntung yang fasih, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wal ghazalah, kijang yang ditangkap oleh pemburu dan kemudian si pemburu tadi bertemu dengan Rasulullah, jar Nabi, jual kah? Kada. Lalu si kijang dengan bahasanya fasih berkata, "Ya Rasulullah, tolongi ulun." "Ada apa?" ujar Nabi. "Tolong ulun minta lepaskan ulun setumat aja, ulun rela imbah ini mati dibunuh oleh pemburu ini. Tapi ulun minta waktu setumat." "Ada apa?" jar Rasul. "Tadi ulun jalan-jalan handak cari makan, terjebak oleh buruan ini. Padahal maksud ulun makan-makan, ulun handak makan kanyang, handak menyusui anak ulun." Bapandar Nabi lawan kijang. Jadi jar Rasulullah, "Terus tetangkap ulun, nah sekarang anak ulun menunggu di sarangnya. Ulun minta izin dengan sampian, tolongi ulun." Nabi berkata, "Hai pemburu, berapa aja harga tukari? Berapa aja?" Ada artinya, bungol jua pemburu namanya. Ya kayaknya bisnis tuh lah, urang nih maandak harga sudah sakahandak. Kada, inya rupanya katuju lawan kijang tuh. Nah, kaini aja jar Nabi, aku jaminan. Bila ikam hakun melapas setumat, setumat aja hakun melapas, jaminannya aku. Bila inya kada bulik dalam waktu yang dijanjikannya, bunuh aku. Rasulullah jadi tebusan. Bulik kijang. Menyusui anak dengan penuh gembira. Terpikir di hati kijang, kisah kijang nih. Siannya anakku, siapa nang maongkosi, apa jaka kita tah. Bediam ai sudah nasib diri, handak kada jadi bulik, dia terjanji lawan Rasulullah. Bulik cagar mati, ah udah. Bulik. Sudah sedikit waktu lagi, ini dasar manusia jahiliyah. Rasulullah nah digayatnya sudah. Eh Muhammad, mana kijangnya? Kan situ jadi tebusan. Hadang aja Nabi. Balum lagi setumat lagi. Jamnya balum lagi. Kada jauh tepeper-peper. Tepeper-peper kijang ni datang. Langsung tersungkur di hadapan Sayyidina wa Habibina Muhammad. Maaf ya Rasul, ulun sedikit terlambat karena anak ulun lagi asik menyusu. Kada purun ulun mencabut. Kada purun ulun melepas. Jadi ulun lihatakan sampai inya kanyang dan sekarang ulun telah datang. Terima kasih ya Rasul. Terima kasih ya Rasul. Hah? Melihat bapapanderan si jahiliyah nih. Apa aja si jahiliyah nih? Lalu nang kedengaran apa? Asyhadu an la ilaha illallah. Saking baiknya jar kijang, ni jahiliyah ni kada hakun malapas. Ditawari sudah harga nang larang kada hakun malapas, bungul banar. Sampiyan hai Muhammad, jar kijang, berakhlak mulia, hakun jadi penebusan ulun. Bila ulun kada datang, pian nang mati, ya pian hakuni. Ulun bersaksi, pian adalah rasulnya. Mendangar nitu, si jahiliyah hanyar sadar. Nyangka kaitu jua pang lah, proses bungul tu kada langsung hilang kaitu nah. Wa syahadatud dabbi lahu wal ghazalah bin nubuwwati war risalah ila ghairi dzalika min bahiril ayat wa gharaibil mu'jizat. Masya Allah. Lagi halus sampai sidin nang fahina qaruba sallallahu alaihi, fahina apa? Qaruba. Apa? Nang wad'i hadzal habib a'lanatis samawati wal arduna wa man fihinna bit tarhib. Hatan handak lahirnya Rasulullah, semua menghias dan mendekor alam semesta menyambut kedatangan Imam Besar Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. A'lanatis samawati wal arduna wa man bitarhib wa amtaratis, apa? Nah, dan minyak harum dihambur, artinya kegembiraan seperti minyak harum. Senyum malaikat, jar malaikat, "Ya Allah, sebentar lagi orang yang kami rindukan muncul." Burak yang berpuluh-puluh, beribu-ribu tahun merindukan pun gembira. Sebentar lagi kami ingin melihat orang yang kau ceritakan, yang dirimu, ceritramu nampak di dalam dirinya. Kisahmu, ceritramu nampak dalam kami melihat. Kami ingin melihat kamu. Kami ingin memandang kamu. Justru itu kami rindu dengan kekasih. Allah. Muncul Rasulullah. Allah, fawada'atil habibu sallallahu alaihi wasallam. Mudahan berkat mandangarakan kisah Rasul, kita melihat kudrat Allah. Berkat mandangarakan manakib orang saleh, kita melihat kudrat Allah. Kada gagampangan. Syekh Saman, kudrat Allah. Urangnya di Madinah, tapi kawa menyelamatakan urang di laut. Kayapa tu jar? Ai, kudrat Allah. Nah, jadi pertama-tama terima kasih banyak dulu atas sumbangan malam ini. Nang kena aku betahlil, nang buhan apa tadi, bakul bejalan. Kena malam Sabtu kena iya pulang. Mun handak hari lain nyumbang, julung aja bila handak duit-duit. Bila handak menukar roti jua, lalu handak menyumbangakan, bagusnya tu kikira betakun ke dulu lawan buhan panitia. Kalau pina ada pendapat kaitu nah, kada apa-apa pang. Kami tu berharap kayapa bubuhan pian ni nyaman makan. Itu nah, mun nang wadainya nang kukucilak kaini aja kan, kada apa-apa jua pang, kami kada menghina, kada. Cuma kalau kawa digonoli kaitu nah. Kenapa kada nasi lagi jar? Tangalih. Kada daging lagi, tangalih. Nyaman nang itu biar tatupa-tumpang no buhan ikam ni. Menggawi ikam 100.000 bungkus nasi. Kada gagampangan. Nyambat nyaman ai. Beduit nyaman ada aja insyaallah. Dengan kita bekurubutan ni dapat aja duit. Gawinya nitu nah. Bemasak aja sampai 10 kali labih bemasak. Mendinginakan. Jadi kali pertama diampar, didinginakan, kali kedua dimasak pulang, dingin ngini ampar pulang, kan jadi dingin, dingin, dingin. Harusnya pulang nasi itu 24 jam. Ya kalo, paling kada mun labih pada 22 hari 2 malam bisa ubah, jaka ubah jadi duit kada apa-apa. Itu sifat nasi nah. Jadi ya banyak masalah lah. Jadi itu dicoba dulu roti. Nah, bila roti ini pina kada nyaman jua, julungi duit aja sudah lah nah. Kan nang iyanya tu kan acaranya itu kita minta lawan Tuhan. Ya Allah, tolong beri kami keyakinan dengan melihat film Rasulullah yang di sini nampak kebesaranmu. Tolong lihatakan hati kami, rasaakan hati kami kebesaranmu dengan melihat filmnya Rasulullah. Melihat dan mendengar filmnya Rasulullah, hati kami nang tedinding ni nah, tolong tampaiakan, tolong bukaakan. Itu aja niat bemaulid. Dan nang kedua kena tahlil sudah ai. Kada pang ngalih, mudahan jam 6 mulai, jam 8 tuntung, jadi kada panas banar hari tah. Ya kalo? Nah, munnya mun jam 9 mulai, jam 12, aku kadinginan, ikam hangit. Jangan, jangan, jangan bahangitan, muha sudah hirang. Bulik ka rumah, cari siapa aja nang bini. Han. Kada pinandu lagi lawan laki. Kahihirangan. Dan berusaha tolong doa, satu lampu nang kami layani, dua, mudahan kawa meolahakan kartu parkir. Jadi bubuhan pian nang betakun dengan petugas kawa, aku ni parkir di mana? Jadi imbah tampaiakan kartunya kena, oh ni di sini, kaitu nah. Aku jar ikam parkir di mana? Imbah tu mana kartunya jar bubuhan petugas. Kadada bakartu, berarti kada bakandaraan ikam tu ngarannya. Kayapa handak menakuni parkir? Tulak baojek. Bulik betakun di mana parkir. Kayapa handak ketemu? Peneng kepala petugas. Kada mau terdapat. Doakan aja, kita gawi kita. Jadi masing-masing petugas dengan tugasnya, kita-kita dengan bacaan bemaulidnya. Ya kalo nang beduit dengan duitnya, semoga gawi bersama nabi-nabi kita berataan. Kalau pang nabi-nabi khususan kadada nabi berataan sama aja. Insya Allah aku ada niat dan mudahan Allah mengabulakan. Kota Banjarmasin aku tambahi lagi satu gawian. Selain Syekh Seman, nang kedua Maulid Nabi. Kalau haul Abah Guru ya jelas sudah. Nang katiga aku berencana handak mahaul Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Agar orang Kalimantan tahu siapa Imam Syafi'i. Jangan berani ngomong Imam Syafi'i, Imam Syafi'i aja kalau kada tahu siapa Imam Syafi'i. Jangan sampai menuduh nang kada-kada lawan Imam Syafi'i, padahal kisahnya kada bujur. Kena tanggal wafat beliau, kita acaranya kada behihimat jua pang dulu, santai aja. Cuma ada manakib Imam Syafi'inya. Nah, itu. Urang Banjar ni madhab Syafi'i berataan, asa kadada pang madhab Abu Sakahandak pinanya. Pinanya tabanyak madhab Imam Syafi'i, Imam Maliki bujur, Imam Abu Hanifah bujur, Imam Ahmad bin Hambal bujur, Imam Syafi'i bujur. Cuma untuk Banjarmasin hampir seberataan kebanyakannya madhab Imam Syafi'i. Jadi wajar aja urang Banjar mentahlili Imam Syafi'i, salah di mana yuk? Cuma maksud aku kita manakib begini-begini Imam Syafi'i itu nang kaini-kaini, kitabnya ini-ini, anu pedoman beliau begini-begini, fatwa beliau begini-begini. Nah, itu akan disampaikan di acara haul seadanya. Kenapa? Supaya masyarakat Banjar jangan tahu pander Imam Syafi'i, Imam Syafi'i, Imam Syafi'i, menyambat gin Imam Syafi'i. Mereka yang nang kui apa tuh? Ini kayak kawan akrab aja. Niat aku tuh. Kenapa? Ya mudah-mudahan kita sama-sama. Kenapa? Karena niat baik aja. Apa dalilnya menggawi nang kaitu guru jar? Nah, menggawi nang kaitu dalilnya ialah gawi itu bagus saja lah. Bagus saja lah. Jakanya main duit kada bagus. Jaka minum minuman keras kada bagus. Gawiannya tuh kan baca Quran, membaca salawat, makanan, doa, bulikan bagus saja lah. Baca Quran bagus, baca salawat bagus, ya lah. Betahlil bagus, baca manakib bagus. Bagus tuh pang dalilnya. Apa dalilnya? Bagus, itu aja. Bagus tuh dalilnya. Kullu ma ra'ahul muslimuna hasanan fahuwa indallahi hasanun. Rawa hadzal hadis anil Hasan, an Abil Hasan, an Jaddil Hasan, wa hadzal hadis hadisun hasan. Dalilnya, apa yang dinilai oleh orang muslim kebanyakan ini gawian bagus aja, maka itu gawian bagus, walaupun kadada di zaman Nabi. Mun gawian tuh orang muslim, oh bagus aja, baca Quran bagus, baca selawat bagus, ya kalo Indonesia bagus. Bagus aja. Salah apa yo jakanya nang mangaji itu misalnya melalain ini kada mengaji. Qori mengaji, nang tukang baca maulid, baca maulid, tuntung maulid, makanan. Di mana salahnya makan yo? Makan di masigit haram jar, amun bahamburan. Amun nang tuha-tuha ni makan kada bahamburan lagi kalo. Paling nang gugur gigi palsu. Ya lah. Keluar dari masigit, maka makan gin kada di masigit kita, di luar masigit makan. Mun makan di masigit, amun kada bahamburan, kada mamudarati itu gin, no, panitia harus menyimpuli. Bu, jaka tidak di Makkah Madinah tu buka bersama kadada pang dalam masigit. Kurma, roti, susu ada di masigit. Cuma pang plastiknya inya tahan anu, tahan tembus. Tebaliknya kada mau tembus ke hambal, betang lipatnya cek loroknya. Wah. Ya lah, gawian bagus aja bememakan. Ada lagi wahini pulang hatan Asyraqal tu digantungnya duit kaytu nah. 2000 ja pang wani. Kada wani 100.000. Cagar nang baluman Asyraqal hilang sudah. Kada wani pang nang 100.000, 2000 aja pang pinanya mambil berkat aja ta. Karena Ibnu Hajar Al-Haitami radhiyallahu anhu berkata dalam kitab beliau bahwa acara maulid puji-pujian ke Nabi karena orang mengisahkan Nabi, para hadirin pun melihat kebesaran Allah, keagungan Nabi, melihat dan memandang, melihat, memandang, melihat, memandang, maka detik itu apa aja benda yang diandak di acara itu semua membawa berkah. Termasuk duit, kawa diulah pipikat. Termasuk makanan, roti dirabutakan urang. Jadi pang membagi tu pas pian datang, jadi hatan datang tu, nah, pas maulid, separuh maulid parut lapar sudah, tutuy. Berharap mudahan kawa dua rotinya, jadi sebuting dihantup, sebuting bawa bulik, jual basah. Allah, kita ramiakan. Kenapa? Ya karena acaranya ibadat, jangannya madada. Nah, minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Jadi buhan bakul aja siap berjalan dulu. Wallahu a'lam bissawab.